Yes. Vale kakhulu mangomela kahleza ngosibani. Kwezinsuku sengathanda ulala. Ngoba sekuthiwa khona apha ngithise khona. Noma nguMaria na khona apha ngithise khona manje. Sindwana. So, Bokhona abantu abadala? haya bekho. Ndwa ndathengisa mana apha ndihamba ndithengisa na. Sindwana ndithengisa nazo igogs nazo into zojima. Hayi thenge ngaziwe zikabhuti ezi. Kodwa ndiyathengisa mna izo zikabhuti wakho ezi ndiyathengisa xa 50 rand ngapha. Hayi, awunondithengisela into zasekhaya. Sindwana le ke ngoku uthi ithini plan ke ngoku? Hayi, unondithengisela into zasekhaya besenditshilo. Hayi ntwana yam ndiyabona ingathi uyohluleka ukuthenga into zami ezi. So ungabusaphifoni. Hayi ntwana andiyoyiki nohlaba apha entanyeni belinye. Uyaphambana nje. Jonga ntwana yam. Awukubuza uba ngubani? Xaba mrhonqonqo. Yeva. Ubani? Khonqonqo. Hayi.